Fedrai ddim eich croesawu, eich wyneb esgyrnog a'ch danedd yn drewi. Yn edrych fel bwci bo, gewch chi ddim dod co. O, siwmai! O'n i jyst yn ymarfer fy mhonco erbyn bod Mari'n cyrraedd. Y Fari Lwyd a'i chryw hynny yw. Mae hi'n draddodiad Cymreig sbesial iawn sydd wedi bod gyda ni ers cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd. Bydd hi'n cnocio ar eich drws ar noson ola'r flwyddyn, Nos Galan, gan ganu penillion doniol, yn gofyn i chi ei gwahoddi'r tŷ. Ac mae'n rhaid i chi ei hateb yn canu eich pennill eich hun. Dyna beth yw pwnco. Mae e fel rhyw fath o frwydr rap Gymreig. A gall hyn fynd nôl amlaen sawl gwaith. Ond, yn y diwedd, chi wastod yn gadael i Mari ennill, achos mae'n lwcus ei gwahoddi'r tŷ a rhoi bwyd iddi hi a'i ffrindiau. Byddai gyrru hi i ffwrdd ddim yn unig yn anlwcus ond yn heirllig. A beth bynnag, mae lot gormod o'r bwyd blasus mae da fi fyta ar ben yn hunan. Mae fe mor gyffroes. Bydd i ma cyn bo hir. Mae pobl wedi caru ceffylau ers canrifoedd. O'n nhw hyd yn oed yn ei addoli yn yr hen amser. Amser maith yn ôl, yn oes y Celtiaid, Epona oedd diwyes y ceffylau i gyd. Ac mae hi wedi cael ei chymharu a Rhiannon o'r Mabinogi, oedd hefyd â cheffyl. A dyw cario ceffyl o gwmpas y pentrefi ddim yn rhywbeth newydd chwaith. Ers cyn y 10th ganrif ar 10, oedd grŵp o bobl o'r enw'r Mummers, a bydden nhw yn perfformio rhywbeth o'r enw dramau hen geffyl. Bydden nhw'n gwisgo masgiau ac yn cuddio'u hunain mewn gwisgoedd gwahanol. Ac mi fydden nhw'n cario ceffyl pren o dŷ i dŷ a'i ddefnyddio i ofyn am fwyd a diod. Mae gen i'm hen geffyl pren ac mae'n sefyll wrth eich drws. Ac ond i chi ei adael fewn, dwi'n siŵr y gwneud ddigon o ffws. Mae rhai yn dweud mae o fanna ddaeth y ceffyl pantomaim, dobin, yn ogystal â'r Fari Lwyd. Ac mae yn y 14th ganrif ar 15 yr ysgrifennwyd amdani am y tro cyntaf mewn llyfr, roedd sôn amdani am ganrifoedd cyn hynny, gyda thraddodiad cryf ym Morgannwg a Gogledd Cymru. Ni'n lwcus bod hi'n ôl gyda ni, achos yn oes Victoria, oedd rhai pobl yn ei hofn. Allai ddim dychmygu pam fydde pen ceffyl yn codi ofn ar unrhyw un. Oedd pregethwr o'r enw William Roberts hyd yn oed yn annog pobl i fynd i'r eglwys Nos Galan yn hytrach nag aros i'r Fari ddod i gnocio. Fe wnaeth ymgyrchu yn erbyn y traddodiad, sydd falle'n esbonio pam fod hi wedi diflannu'n llwyr bron. Hysht! Fi'n credu bod fi'n ei chlywed hi. Oedd gan bob pentre i Mari i hunain, ac mi fydden nhw'n ei heddurno hi gyda blodau, rhibanau a chlychau a bythwyrdd fel eiddew. Ac mi fydde rhai yn peintio symbolau arni ac yn ei gwisgo i fyny mewn lliwioedd yn berthnasol i'r ardal. Enghraifft, coch a du ar gyfer Sir Gyfyrddin. Pam na newch chi ddylunio eich Fari Lwyd eich hunain gan ddefnyddio lliwiau'r ysgol falle mwyn i gwneud hi'n unigryw? A dyma ffaith ddiddorol i chi. Oedd ceffyl Sir Benfro ddim hyd yn oed yn geffyl. Oedd y pen wedi wneud o ddefnydd wedi stwffo gyda gwair a'i gario ar bicfforch. Oedd e'n edrych yn debycach i aderyn gyda ffug lwyd, ac o'n nhw'n ei alw fe'n aderyn bec lwyd neu bwca lwyd. Chi'n gweld, mae'r Fari yn golygu rhywbeth gwahanol i bawb. Yn rhai ardaloedd, mae'n dod i waredu'r tywyllwch, ac mewn ardaloedd arall, mae'n gallu bod yn ddrwg ofnadw, yn dwyn eich hoff het neu'ch sgarff, neu hyd yn oed yn rhedeg ar eich hôl chi o gwmpas y tŷ yn trial eich cnoi. A maen nhw'n gweud bod hi'n lwcus. Oedd rhai yn credu fod just cyffwrdd yn y ceffyl yn dod â lwc dda iddyn nhw. Wel,
Dwi eriod wedi clywed am gnoad lwcus. I chi? Ac oedd gan ardaloedd gwahanol o Gymru bwnco gwahanol pan fyddai'r fari yn dod i gnocio. Wel dyma ni'n dŵad gyfeillion di newid i ofyn am genad, i ofyn am genad, i ofyn am genad i ganu. A dyna pryd fyddai'r frwydr yn dechrau. Yn ystod y penillion cyntaf, byddai Mari yn gofyn i gael dod i'r tŷ, ond byddai perchenog y tŷ yn ymateb mewn odl yn gwrthod. Ond fel ych chi'n gwybod, bydden nhw wastod yn gadael i Mari ennill yn y diwedd a'i gwahodd i'r tŷ. Beth am i chi greu penillion eich hun yn dweud wrth y Fari Lwyd pam na cheithi ddod i'r tŷ? A chofiwch, oedd neges y Fari wastod yr un peth. Isie bwyd o ddi. Ond, a bod yn onest, dyn nhw byth yn bita llawer. Yr holl frwydro geiriol na am geged neu ddau o fwyd a diod. Bydde fe lot haws tasach chi jyst yn agor y drws a'i gadael hi mewn. Ond yn lot llai o sbort. Mae yma!